môžeme a s tým súvisí, že teraz za chvíľku si pôjdeme robiť aj celú spoločnú organizátorskú fotku. To už nechá na fotografov, že kde to bude, či to bude tu alebo niekde veď ďaleko. A zatiaľ to ide všetko podľa plánov, alebo už sa stihlo niečo pokaziť? Ide to perfektne podľa plánov, nie je jediná chybička, všetko sme naplánovali parádne a všetko do minúty krásne sme presne stihli a s veľkým predstihom. Aké boli vaše očakávania tento rok od festivalu? Tak očekávání jsou vždycky vysoká a vždycky překonaná. Máme několik tento ročník, největší rozpočet, nejbohatší porota, takže jsem spokojen a mnoha očekávání byla překonána. A na dokumentu budou záběry třeba i z této kamery. Můžete zamávat. A aké máš zatiaľ vlastne dojmy z festivalu? Veľmi sa z toho teším. Prípadá mi to, že je to na celkom profesionálnej úrovni. Myslela som, že to bude oveľa amatérsky spracované, ale je tu kopec ľudí a veľmi ma to teší, že vieme robiť takéto kvalitné veci. Máš nejakého favorita medzi filmami? Mám. Zatiaľ sa mi z prvého bloku páčila snímka Moc a z druhého to boli niečo s tými kočkami, že sú všechny černí. Keďže je to veľmi populárny film aj medzi divákmi, tak vedeli by ste nám povedať nejakú pikošku zo zákulisia, alebo ako vlastne vznikol ten námet? Tak ten film vznikal velmi rychle, asi scénář si myslím, že jsem psal 3 týdny, protože vznikalo to za takových, že jsme měli na to málo času, takže jsem rychle něco vymyslel, napsal a vlastně
to tak samo vzniklo. Řada těch věcí, co tam v tom filmu jsou, tak je z mého reálného života nebo z historek, co se staly mým blízkým. A kdybych měl říct nějakou pikantnost z natáčení, tak asi největším problémem bylo natáčení s tou živou kočkou, protože samozřejmě neposlouchala tak, jak jsme si přáli a museli jsme podle toho ty scény upravovat. Museli jsme si pomoct dost střihem, aby to vypadalo tak, jak chceme, aby to vypadalo. A trošku jsme byli nervózní pak v postprodukci, aby se to podařilo, ale myslím, že to funguje a nejde vidět, že tam je trošku, jsme se z toho vylhávali, z té kočky. První místo vyhrává film Pod mě jsou všechny kočky černé. Festival v prvom rade organizuje kopa študentov, niekoľko desiatok. A teda sú to nielen tí, ktorých vidíte tu, ale aj tí, čo sú vo vedľajšej sále, vo foaje, v technických miestnostiach, v oboch sálach na FI a aj tento rok špeciálne v UKV. No a sú to práve častokrát ľudia v podstate ako mnohí z vás. To bych odkázal těm, jejichž filmy se promítají. No, že mám z nich velkou radost, přeju jim, aby měli nadále mnoho úspěchů a radost tvorby a myslím si, že můžou být na ně hrdí nejenom kamarádi, fakulta, ale i maminka. Jak se vám líbil letošní ročník festivalu? Bolo to neskutočne skvelé. Nečakala som, že to bude až takéto dobré a naozaj som sa zasmiela, aj sa ma niektoré veci naozaj veľmi dotkli a bolo to fakt, že skvelé. A byla jste poprvé na našem festivalu? Áno, áno, prvýkrát. A jste spokojená s výsledky? Hlasovala jste pro něco z těch filmů, nebo jste měla trošku jiný názor? Možno som čakala, že sa umiestnia aj iné filmy, ale celkovo som veľmi spokojná s výsledkami. A který například? Myslím, že sa to volalo Obraz. Odraz. Odraz, áno, tak Odraz. Ten sa mi veľmi ešte páčil.